الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ТӀоцебесеб иргаялда цин кӀудияб баркала буго гьаб Хелекьури росдал жамагӀаталъе жодоца гьадинаб хӀадур гьабураб. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола тарихалъ чиясе я бечелъи, я мискинлъи кьолареблъи. Мисалалъе босани, гьаб Хелекьуриб росулъа шамхал абун наибги даражан тӀадегӀан гьабиги жиндир, цинги жив вукӀарав, гьединанго Сакитав абун бергьарав камилал гӀадамасан чиги жив вукӀарав, Датуналда гӀумру гьабулев, цинги жив вукӀун, гьенисан жив тӀагӀизеги гьавураб дов заманаялъ. Гьединанго гьаб росулъа Шамсуддин абун вас вукӀана, кутакаласан лъикӀав муъминчи, гӀелму цӀаларав, мадрасаялъул хӀажат тӀубазе жив улаго жив авариялде ккун хварав, гьел гурел цоги-цогидалги, гьединанго гьел назмаби хъварал, цинги фасахӀалъи бугел гӀадамалги, кинал гьел ругониги, гьеб буго тарих араб. Гьеб тарихалъ нилъее я бечелъи кьоларо, я мискинлъи кьоларо. Тарихалъ щиб кьелеб, дир кӀудияв эмен мискинав вукӀун ватани, дун бечедав вугунани, досул мискинлъиялъ дун мискинлъуларо, дов бахӀарчияв вукӀун ватани, дун цӀуяв вугунани, досул бахӀарчиялъ дун бахӀарчилъулищ? БахӀарчилъуларо. Тарихалъ кьолеб жо, вацал, гӀибрат, халаби. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулелдасанги: «إن في ذلك لعبرة لمن يخشى». ХӀакъикъаталдайила хӀакълъунго гьелъулъ гӀибрат, хал гьаби буго Аллагьасукьа хӀинкъулел гӀадамаз. Гьединанго цоги аяталда: «لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب». Гьел анбиял-русулазул къисаби рехсеялъулъ гӀибрат, хал гьаби бугила гӀакълуялъул бетӀергьабаздейин абун. Нилъеда лъазе ккола, нилъ гъозул мазгьабалда, гъозул нухалда инчӀебгӀан заманаялъ, нилъее гъозул бициялъ жо гӀемер кьоларелъ. Мисалалъе босани, имам Шамилилги бицана, наибзабазулги бицана, амма асул мазгьаб я гӀакъида халабун, я ашгӀарияб, я алматуридияб гуро, яги цинги фикъгьияб мазгьаб халабун, ункъавго имамасул мазгьабалъул цояб гуро, гьединанго тарбиятун-нафс, квегъи халабун, иман, ислам, ихсан, об ихсан ас рикӀкӀулебго гьечӀо, щиб кьелеб асда цӀар Шамил абун лъеялъ. Гьел лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалеб ккола, кӀалалъ Шамил веццун, шаргӀалде мугъкьун, мажлисал гӀуцӀиялъ гӀей гьабиладай, гӀадаталда къвал бан, диналда мал бан, данделъаби гьарун иш тӀубаладай абунха. Жакъа нилъеда бихьула, нилъеца 80% гӀадат цебе гьабула, 20%-алъ гурунани дин цебе гьабулар. Гьелъ хъвалеб буго цоги лъикӀал гӀадамаз, дозул гӀурхъиго гьечӀел гӀадатал гьарулаго, гьал рикӀкӀун кьурал къуял лъугӀунго инагури, инсанасул гӀумруги цо гурони гьечӀелъул, гьадагӀанго тохчӀей тамашаяб жо буго абунха. Гьелъ Аллагьас инсан дуниялалъул рокъов жив вижун вуго гӀибадаталъ, гӀадатал гьаризе вижун гьечӀо. Гьабулеб гӀадатги шартӀ буго жиб букӀине Аллагьасги аварагасги жиб бихьизабураб куцалъ, ай, диналдехун жинца данде ккунгутӀи гьабулареб куцалъ. Гьелъ абуна: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», жинца инсалги жиналги рижичӀила лагълъи гьабиялъе гурого абичӀо, жинца гьел рижанила гӀадатал гьаризе. Жинцел рижанила цоги-цоги кечӀ-макъаналъе, цоцогидаб Аллагьас нилъ рижуну гӀибадаталъе лагълъи гьабиз. Велъ нилъ рукӀине бегьуларо, нилъеца доб гӀакъидаги дагӀбадиялде сверизабулевлъун, Аллагь гӀаршалда вугин цуяв, гьечӀин цуяв къацандулел, сардал тӀамулел, жодорго кришалда ругел чӀартал лъаларелщинал чагӀи. Гьединанго фикъгьи бусанани, фикъгьиял масъалабазулъги дагӀбадилел, къацандилел, хасго ижтигьадиял масъалабазулъ Аллагьасги аварагасги гӀатӀилъи кьураб. Гьединанго тасаввуфалъул рахъ бусаниги, мун щиб тӀарикъаталда вугев, мун щиб тӀарикъаталда вугев абун, цоцалъ дагӀба-къец тӀамулелъул. Нилъеда лъази ккола, хӀакъикъаталда, нилъеца жиб-жибалъул адаб цӀунизе кколеблъи, гӀакъидаялъул имамзабаз гӀакъидаялъе лъурал нухал рукӀи, шаригӀаталъул имамзабаз шаригӀаталъе лъурал нухал рукӀи, ас-сахӀ, сахӀихӀ, азгьар, машгьур абун, истилахӀ, правила жиб цӀуничӀунани, нилъеда гьеб нухда бачун бажарулареб. Хасго ахир заманаялъги рачӀун. Тасаввуфалъул агьлуялъги имамзабаз, накъшубандиял рукӀа, шазилиял рукӀа, къадириял рукӀа, рифагӀиял рукӀа, жазулиял рукӀа, гьединго цогидал тӀурукъал рукӀа, нилъеда лъази ккола жал-жал имамзабаз лъурал къагӀидаби рукӀи, нухал рукӀи, нилъеца жал цӀуниялдалъун пайдаги букӀулеб, цӀуничӀунани нилъее гьелдасан пайдаги дагь гурони щолареб. Гьелъ инсан Аллагьас жив гьавун вуго кинаниги гӀуюбал данде ракӀараравлъун. ГӀуюбал. Щайин абунани, инсану тӀасияб гӀаламалдасаги гъоркьияб гӀаламалдасаги данде гьавурав чи. Велъ инсанасул гъол гӀуюбал нахъе ине кканани, гъов вукӀине ккола жинца жиндир напсалде тӀаде кӀвар кьулевлъун. Гьел напсалъул гӀуюбал кинха лъалел? Напсалъул гӀуюбал лъала ал-Имаму Гъазалияс рехсухъе ункъо куцалдалъ. ТӀоцебесеб, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, гьеб лъалила хӀакъикъияв устар дуе щвеялдалъун. Амма хӀакъикъияв устар, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, гьебила къанагӀатаб жо бугила, устар ватанани мурид ватуларев, мурид ватанани устар ватуларев. Ай гьиммат, кӀвар бугев мурид вугунани, гъосие тӀувитӀизе чи щоларев, амма устар вугунани мурид ватуларев, кӀиявго цадахъ гьеб бугила къанагӀатаб жо. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб, цинги ИтхӀафазда жаниб Забидияс жиб баянги гьабулеб буги. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Жакъасеб къуялъ бугеб проблемаялдасан ккола цо тӀараф жодода Къуръан-хӀадис жуго гуреб жолъун бихьих. ЛъикӀал чагӀаз хъвавухъе, Бичасул каламги тӀагьал хӀадисги атфалаз цӀалулеб буквардай буго абух. Буквардай буго абун. Нилъеда лъази ккола Къуръан-хӀадис, хӀакъикъаталда гьеб океан букӀи, жакъасеб къуялъ нилъ рукӀи гьеб океаналде тӀасан балагьулев чи, жаниреги ун гьунисан батӀа-батӀиял жемчугал рахъизе къуват бугел чи жакъа къанагӀат гурони гьечӀел. Гьединанго гьеб Къуръан-хӀадисго гӀадинан дандбитӀизабун цоги рахъ букӀи, Аллагьлъай жодода ккараб щибго гъинги бихьичӀого, захӀмалъичӀого, жив цохӀо школалде лъугьун лъай щваравлъун кколевин жинда ккарав. Аллагьас Къуръаналда хъвалеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Валлазина жагьаду», гьел гӀадамайла, «фина», жинде улеб нухалъулъ жодоца цӀакъ бахъулел, къасе кьижичӀого, цинги кӀалал ккун, къечун, напсалда тӀад хӀалтӀи гьабун, «ланагьдияннагьум субулана», жинцел жинде улеб нухалде тӀуритӀизего тӀуритӀичӀого теларин абух. Велъ нилъеда лъази ккола, хӀакъикъаталда гьеб Аллагь лъаялъул нухги гьеб бигьаго щулеб жо гьечӀеблъи. Щун хадубги нилъеда лъази ккола, Гьеб нухда сабру гьабизеги, кутакалдасан кӀудияб къуват къварагӀулеблъи. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб гьеб бугила гӀумруялъ чияс кьугӀаб дару гьекъи гӀадинасеб жо. КьугӀаб дару лъиейила гьеб букьизе бугеб, гьелъ гӀемерисел жал руссулила загьирияб гӀелмуялде чухъа ретӀун, чалма къан, гӀанса бусун загьирияб сураталде, амма жаниса напсалдехун рагъ бай хвезегӀан, гьеб бугила хвезегӀан чи кьугӀаб дару гьекъулев вукӀи чамасила гьеб гьекъелеб амхъ. Гьелъ хъвалелдасан ккола тӀухьдузда жаниб: «يا من يريد منازل الأبدال», ле гьев чийила жиндие абдалазул даража къварагӀарав, «من غير قصد منه للأعمال», гӀамалазде къасд гьечӀого доз гьабулеб букӀараб, «لا تطمعن بها فلست من أهلها», дур гьелде хьул лъуге, мун гьелдаса гьечӀо, «إن لم تزاحمهم على الأحوال», дуца дозул ахӀвалаздехун гъодинанго доз гӀадин къец балеб гьечӀунан. Жакъа гӀемерисезе къварагӀун буго фаризаяб какил цӀалулеб алхӀамги мухӀкан гьабичӀого, какичуриялъул тӀадал-тӀадал гурел жалги лъазаричӀого ва цоги-цоги диналъул кӀвар бугел жалазулъ бичча-бихъан теги гьабун Аллагьасде щвез. Анкьго аят алхӀамалъул мухӀкан гьабуларев чи Аллагьасде кив щулев? Кидавцин щуларо, вацал. Жакъа къуялъ проблема гьеб бу. Цо тӀараф буго, Къуръан-хӀадис жодояца учузго бусулеб буго. Цоги тӀараф буго, Аллагьлъай жодое рега-рахъун къварараб. КӀиябго тӀараф гьеб ккола, фикъиял тӀухьдузда хъвавухъе ифратги тафритги бугеб жух. Нилъеда бихьана цере коммунистияб заман бугониги, нилъер цере рукӀарал чӀехӀиял гӀалимзаби ругониги, гьединго Аллагьасул нухалде лъугьарал чи ругониги, кинаб гъоз напс къачӀелде тӀаде кӀвар кьулеб букӀар. Хасавюрталда вукӀана цо ресалда вугев диналъул вацха. ЛъикӀ ресалда вугев. Дос нижеда абуна, живила жиги кафе-ресторанах кванарав чи гурилавна дос нижедах. Жакъа нижее бицулеб буго, хъармухъ чай гьекъезегицин хъизамал рачӀулила кафе-ресторанахъе завтрак гьабизе хъизамалгун цадахъ. БатӀалъи гьечӀо гъол диниялги диниял гурелгих. Рукъул хъармухъ чай гьабуларей чӀужуги гьелъул бетӀергьанчиги ва рукъул квенги гьабулареб какичуриялда, хӀузуралда гьел чи жодоца цо кӀиго нухалъ Аллагь, Аллагьин абун Аллагьлъиялде щулеве? Кидавцин щулар, проблема буго кӀиябго рахъ. Гьанирехун гьал цуялги Къуръан-хӀадис учузго къварарал. Гьанирехун гьал цуялги Аллагьлъай учузго къварарал. Цинги кӀиго жагьил чиясда гьоркьоб дагӀба-къец камун букӀинищ? БукӀунарелъидал. Сиркул гӀайналда щибилан хъвалеб бугеб гъолъул шархӀалда, жагьил чиясул гӀибадат бугила, ралъдал карачелда тӀад бараб мина гӀадинасеб жо чӀей жиндие букӀулареб хьвагӀелеб кьабӀелеб букӀин. ГӀелмуги лъайги бугеб бакӀалда дагӀба-къец букӀулар, вацал. ТӀарикъаталъул камилал гӀадамазда цӀехолеб бу Дагъистан цулъизе ккани щиб къварагӀулеб, гъос абулеб гӀелму къварагӀулин абха. Нуеца халабеха жакъа нилъеца гӀелмуялда тӀаде щиб кӀвар кьулеб? Цере рукӀаразда данде ккун нилъеца щибго кӀвар кьулар. Нуеца халабе нижеда бихьизабуна тӀубараб Къуръан, Шамилил наибас хъвараб Шамхал абун нужехъах. Жакъа мутагӀилзабаз бусула цӀак-цӀакараб тӀехь. ЦӀакъаб даралъ кьабураб бугила, чӀухӀун кьабурабги бугила чӀахӀиял хӀарфазги, амма гьеб жинца цӀалулеб тӀехьалъул гьамишалда рагӀалда гьев тӀалибас хъвараб жо батуларо кӀвахӀаллъун. КӀвахӀаллъунха, гьел чагӀазул гӀелму щиб букӀулебха? Я. Щиб букӀулеб гӀелму гьел чагӀазулха? Нуеца халаби нилъер умуз тӀехьги хъвалан, сверун-тирун букӀараб умузул тӀехьги бусе. ТӀехьги букӀулан къачӀан, лъикӀаб кожа тӀадги ккун, чанги тӀалибасул тӀехь букӀула тӀутӀун, бегьилищ гьедин, вацалха? Нилъер къварагӀун буго учузаб дин. Учузаб диналъ учузаб жо бусиз ккулаха. Цуяв улев вугони тукаде къайи бусизе, де къварагӀун бугила учузаб гӀарцул хирияб къайи. Дос абула, мунила уцинуни тукаде айилан. Щиб абула, распродажа гурищ долавул гьанжих? Я, распродажа айин абулах. Просто нилъ ругеб понятиялдаса рахъичӀебгӀан заманиялъ 10 суналдаса нужеда бихьила Дагъистаналда букӀизе бугеб бардак. Эбел-эмен лъалареб хӀал гьаниб букӀизе буго. Жакъа нилъе заман буго Аллагьас кьун, нилъ гъолдаса щиб гьабизе? Цинги хвасарлъизех, хвасарлъизех. Гьиммат кӀваралда тӀад эхетара жо бу исламияб дин. КӀвахӀаллъиялдаги, хӀалихьалъиялдаги, бичча-бихъанти гьабиялдаги, миллат гьечӀолъиялдаги тӀад эхетара жо исламияб дин гуро. Гьеб нилъеда лъазеги жакъа къуялъ бичӀчӀизе къварараб жо. ТӀуцебесеб хӀакъикъияв устар вати. КӀиабилев щив вугев? Гьудул вукӀи. Гьудул. Гьудул вукӀи дур кисайдухъ балагьуларев, дур хъулухъалъухъ балагьуларев. Кисайдухъ балагьун вуго тӀукӀа чӀечӀого, ациго аци, ациго ацийилан. Гурищха? Кисайдаса жо лъугӀараб маха, къурахӀго къурахӀ, къурахӀго къурахӀилавна. Цо дир гьалмагъ вукӀана. Дос абуна жиндир инсуцайила ихдал гӀадамазул харицелал рекӀизаруйла, аккумуляторал зарядить гьаруйла, мунал чураги лъикӀав диналъул вац вукӀана. Ихдала гӀужалъ гъоз жодор инсуда абуланила, амаго амайин абха. Гьанже доб ихт лъугӀараб маха хадуб къурахӀмайин абуланила, харицал рекӀизарулареб маха. Гьелъ гьудул вукӀине ккула хӀакъикъияв, къартӀ бугев, дов чи мекъса улев ма гьвед гӀадин кӀал балев, нуца халабе гӀуруца улев чи нилъеца нилъер эмен вац вугониги тулищ? Туларо. Кидаха тулеб нилъер гъов чиясдехун рукьи дагьаб бугеб заманиялъ, о, ахада вугес кквеларищ эвин абухъ. Яги цо гӀарац жаниб бугеб сумка гӀуруца улеб бугони, долларазул цӀураб тулищ гъоб? Туларо. Гьелъ гьудул нилъеца кквезе ккула хӀакъикъияв, нилъеда вагъулев. Цинги жиндаса лъикӀ нилъ рукӀизе букьулев, нилъее гӀоло жинца сардал ручӀулев, нилъ унтиялдалъун жив унтулев, жив унтиялдалъун нилъ унтулев, гьединав вукӀизе ккула, вацал, гьудулх. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нилъедаги лъазе ккула уважение щиб жо, подхалимство щиб жо. Диналъул шаргӀалдасаги бахъун, рамкадасаги бахъун гьабулеб жо подхалимство ккула. Дун цо хӀакимасухъе щвараб маха цадахъ вукӀарас дов чиясе гьабулеб подхалимство бихьараб мацӀ къуялъ дида ккана эбелалъ вижунго вукӀичӀанищин гьавинамха. Нуца халабе ризкъи Аллагьас кьезе буго. КӀудуги Аллагьас гьавула чи, гӀудувегӀанги Аллагьас гьавула чи. Гьеб куцалъ хӀел хӀедизе кколищ, вацалха? Кколарелъидалха? Кколарелъидал. Нилъеда бихьана коммунистал заманиялъ букӀараб жо. Я гъари жакъа, цо кинабго биччан тараб мах гӀаги, цо дав яхӀ-нич намус букӀизе ккеларищ? КӀиабилеб гьеб буго гьудул вати, хӀакъикъияв гьудулх. Гьелги цӀакъ къанагӀат ругел. Цо-цо хӀадисазда бугеб жо, нуца гьудулзаби гӀемер гьаре, гъоздалъун шафагӀат щула абулеб жо, 400 сунат цеве вукӀарав Мунавияс хъвалев бергьарав, Манавияс гӀалимчияс, жакъа къуялъ ругел гурила, жакъа къуялъ ругел дагь гьаризе ккулинавха. Нуца халабе, цо русулъ вукӀула олигарх яги хӀаким, досда сверухъ букӀула кӀаратӀутӀ гӀадин бакӀарараб халкъасе руизан обанкротить гьавула, я хъулухъаласа ула, я дов лъаларо кив вугев, я цинги ха досул гӀагарлъи лъаларо кив бугеб амух. Гьебго жо батӀалъи гьечӀо динияб рахъалъгиха. Хъулухъаласа ана, концерт кончил. Гьедин бегьилищха, вацал? Бегьуларо, дихъ цавулев цо мутагӀил вукӀана. ЛъикӀ хъулухъалда вугев инсул вас динияб рахъалдасан. Неца мутагӀилзабазда абуна, гьавас вихьулищ нужедайилан. Гьавас эмен чӀаго вукӀарани, дихъе щвезе толароанин. Жиб паз гурунав анивеги вачулароани. Дихъе вачичӀого, щвечӀого кӀицин бевлан, дидаса цеве 10 чи ад вагъун гъосда. Гьавасилавуна цӀехолев чиясул кӀудияв минги эбелги гурин гӀадан чи рахъуларин, нецц тӀухьудаги хъван буго. Жакъайин гьав дир вас вихьулищ нужеда? Дун чӀаго вугеб махалъ гьав дир вас нужер насихӀаталде хӀажалъуларин. Дун хвараб махалъ нуца гьав вас гӀадинан, гьав дир вас туген. БичӀчӀулев гури? Гьав дир вас туген. Дов дица абулев васги гьитӀинав чи гурев хадав вугевха. Нилъ ругьунлъун руго хӀалихьалъиялдеха. РачӀа нилъер хӀалихьалъиялдаса рахъизеха. Нахъеги абулеб, кӀудулъиги Аллагьас кьула, вацалха. Ризкъиги Аллагьас кьула. يعز الله من يشاء ويذل من يشاء. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Ризкъиги Аллагьас кьула. РекӀеда гьечӀеб бакӀалдасан. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколаха. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги цинги къвараралдасан. Хадусеб ккола нилъеда лъабабилеб. Лъабабилеб буго тушманасухъ балагьун нилъер гӀуюбал лъай. Тушманасухъ балагьун. Нилъеда тушмана цо жо абунани, нилъеца дов къиямасеб къоялде чӀезавулха. ГӀабдулкъадири Сафадияс щиб хъвадулев вугев? فواجب شكره. Жинда тӀадаб бугила тушманасе шукру абизе, فواجب شكره إذ بالترصد لي, дос жинда хадуб контроль гьабиялъ, أنأى عن السوء وأسعى في المسرة, жив квешлъиялдасаги вуссун лъикӀлъи гьабизе лъугьулин. Гьаб генуб туннелалъулъе лъугьараб мах кинавниги шофер ула пунктуально, машинаги бачун, цо анаша бухӀаро гӀабдални хутӀизан. Кинавго ще, гъозда лъала гъура радарал рукӀих. Радараз лъикӀ штрафал тӀад лъугьул рукӀигих. Дов чи вуго хӀакъикъаталда, дов нилъеца тушман абулев чи нилъер радар, нилъеца шукру-рецц гьабизе кколев Аллагьасе, щегурелъ дос гьарула нилъ нилъер гӀуюбазде кантӀизе. Амма нилъ рукьулев чияс нилъ нилъер гӀуюбазде кантӀизарулар. Цо чияс абун буго цояс, я вас, гьагъай тӀипалабазул куц цӀуре гӀадан дуе кин юкьарай абун, гъос абун буго, жиндайин гъолъу жиб-жиб тӀифалу гьурмада бугеб луълуилан кколин, маржанин кколин, цо жиндир бералъ мун балагьизе вуго анищин абун. Гьелъ нилъее нилъер гӀуюбал лъазе къварагӀанани, нилъ рукӀине ккола тушбаби гаргадизару, доцӀахъ лъикӀ бицула нилъер киналго гӀайибалха. КъварагӀун бугищ? Гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадул. ХӀакъикъияв устар, плюс хадубехун гьудул, лъикӀав ккве. Кетуккун гуроха, сорун соризеги сорун, ахирал бихьинкатил тӀабигӀат бугуле, тӀаде лъинги речӀчӀунуле, кӀвашги речӀчӀунуле. Бихьинкатал ккуге, нормальный чи ккве, лъабавлъуги, тушманас дудасан абулеб жоялъухъ балай дуе дур гӀуюбал лъазе къварагӀананихъ. Гьебмаха вукӀула мунги, дунги, дов цоявги молодец. БичӀчӀулев гури? Ункъабилеб щибха ккола? Ункъабилеб ккола, нилъеего бокьулареб жо чияе гьабуге. Нилъеего бокьулареб. Гьаб гӀелму гӀемер цӀализе кколеб жо дида гьаб батичӀо. Дуего бокьулареб жо чияе гьабуге. Зина дур яцалъе бокьули? Бокьуларо гьабизе, дуцаги гьабуге. Эбелалъе бокьули? Бокьуларо гьабизе, дуцаги гьабуге. Гьереси дуего бицизе бокьули? Бокьуларо, дуцаги бицуге. МацӀ дудасан гьабизе бокьули? Дуцаги гьабуге. ГӀемер жо цӀализе кколеб жо гуро гӀелму бугебха. ГӀиса гӀалайгьиссаламас абун дуе адаб лъица малъарабинан. Ос абун эменги гьечӀого. Ос абун буго ал-Имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб жо буго, жинда адаб малъанила жинца, жинда гӀадамазул рихараб жо жинцаго гьабунгутӀи. ГӀадамазул риханщинаб жо чияс гьабулеб бугони, гъосул адаб букӀинищ? ГӀадамазул риханщинаб жо дуцаго гьабугеха? ЛъугӀана гури. Лъай жо бугеб гьеб бакӀалда жаниб? Расги жо гьечӀо, вацалха. Гьанже гьаб кинабниги тӀабигӀат чиясулъ берцизе кканани щиб къварагӀулеб? КъварагӀула гъос жиндир чехьалъе гӀурхъилъи. Мисалалъе босани, цо-цо диналъул вацал руго жиб-жиб заправкалде щвараб мехалъ истихара гьабулеб. Гьанисан бачӀанила лъикӀаб, гьаниса тӀезе бугила бензин. Гьаниса тӀезе бугила бензин. Ягъари, гьаб дурго маххул къалида жанибе тӀулеб бензин бацӀцӀад гьабулеб, гьаб дудаго жанибе улелъулги бегьилари, вац, цуда гьаб жоялъул хал гьабизе. Бегьилия, бегьилари? Я. Цинги дуба рехъад биччан, цебе ккара-ккараб жуги кванан, бокьухъе хьвадизеги хьвадун, уха, цинги доц цере рукӀаразул гӀадин латӀаифалги хӀалтӀун вухӀулев вукӀинав, гурищха? Нижеда цо тӀарикъаталъул устарас абуна, камилал гӀадамасан чияс цебейила, дир вас, Абуяз БастӀамиясул муридзаби ружанхъулел рукӀанин хъваматуйла тӀухьдузда, ружанхъичӀого вукӀинищила, жодоцаго хури бекьараб бакӀарун кванан, цинги жодоцаго бессараб ретӀун, цинги гъол ружанхъичӀого рукӀинищила, мун балагьела, столги бихьизабун жиндирго бищунго гьитӀинаб дагьаб гьадаб сливочный нахъгицин кин бечӀчӀараб, щиб бечӀчӀараб, лъица бечӀчӀараб, щибила доб лъалеб? Щибила доб лъалебха? Жакъа нилъер миллат гьечӀо, нилъер лъималаз школабахъ щиб кколеб, сосискайищ, гъозе квен бацӀцӀадгойищ гьабулеб, бацӀцӀадго гьечӀогойищ гьабулеб, умумуз инигун гьелъул хал гьабулев эмен нилъер чан вуго, цуцин гьечӀин абуниги мекъса ккеларо, щай мадрасалда дун вугеб маха дарсал кьулев, кӀиго эмен вукӀан дихъе вачӀулев мутагӀилзабазул цӀехунх. Цо эбелги, цо эменги. ТӀукӀа чи вачӀичӀин абуниги мекъса ккеларо. ТӀукӀа чи, гьедигӀан миллат гьечӀого наслу тезе бейилищ? Хал гьабизе ккеларищ? Гьаваса щиб кколеб буго, кив гьав вуго? Цо-цо умумул школабахъегицин ине ккеларищ цо къуялъ гъура нахъа гӀодукӀизе, материться-йищ гьал гьаруйл руго? Щиб гьазул гьугъуба гӀадлу, тартиб, низам буго? СССР-алъул замане дун школалда цӀалулеб мехалъ цо-цо умумул гӀаги рачӀулан, жакъа умумул кир рачӀулел, дол Магаданалъ гӀебеде буго таварги баччун дуреун, умумузул собраниялде мухъ букӀула руччабазул, как будто после войны гӀадинан, умумул гьечӀого. Умумул гьечӀого. Цинги нилъер гӀун бачӀулел гӀел кин гӀелебха? Нилъ ругьунлъун проблемабазул бицизе, проблемаби рицун лъугӀуларо. Къуйдаса къуйде цӀикӀкӀизе ругъал. Цониги сун бихьизабе нуца гъуркьисала букӀараласа исана проблема цӀикӀкӀан. ТӀасияб суна жиги цӀикӀкӀизе бу. Эла хабцӀи жиги цӀикӀкӀизе бу. Проблема надо решать. Как надо её решать? Ургъизеги ун тухтерзаби, ракӀарулел киниги унти баккараб маха гъолъие вакцина балагьизе сундаса гъоб лъугьулеб буго. Щиб гъолъие къварагӀун буго? Кин гъоб гьабилеб? Гьелда тӀад нилъ хӀалтӀичӀони бицуле, бицуле, бицуле нилъги рукӀизе ру, массовый куцалъ наркоманиялда тӀолеб халкъги букӀизе бу. Нуца халабе, наркоманазул реабилитический централ гӀурдал хӀана гӀадин цӀикӀкӀулу нилъеда гьоркьорха. ГӀурдал хӀана гӀадинха. Нилъ рукӀизе бегьуларо машгиталде вачӀулев цо анлъу чиясухъ балагьун нилъеца диагноз лъулелъунха. Аха шагьаралде балагье цинги бугеб ахӀвал-хӀалалъухъ балагье. А школабахъе цо гьалмагъас бицулеб буго, жив лъимер щвезабизе индал гъува вугев жодохъа сторожас абунила, кӀиабилел, лъабилел классалъ ругел лъималаз ушкулалда нахъа бицулеб мацӀ бихьизе лъикӀай нужедахъ. Чурукаласа чурукабгих. Хал гьабизе ккеларищ, вацалха? ГьедигӀан миллат гьечӀого жуйищ букӀулех? А дин биччан буго, биччараб гӀулибищха дин? Дин биччан буго. Машгиталеги рачӀуге, мадрасабахъеги рачӀуге, как-алги мухӀкан гьабуге, балеб какги гъура чункун бай. Дин биччай щиб кьелех? Кьеж бугищ дин биччаялъ? ГьечӀеблъаха. Цо чи вуго кисинилъун дарабиги, гьекъолеб гьечӀо гъосхъоб. Кисини дараби рукӀа кьеж бугищ гъосе? Гъоб хӀалтӀизабиз ккеларищ гъоб? Гьаб кьогӀаб бугил абулеб, гьаб цӀекӀаб бугил абулеб, гьалъул кьер данде ккечӀин абулеб, кида гъо сахлъилевха? Сахлъизе рес бугебищ гъовха? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ нилъее цо дагьаб рачел къазе къваран, цо дагьаб гуро, цӀикӀкӀун рачел къазе къваран, вацалха. ЦӀикӀкӀун рачел. Нилъ не туда идёт. Нилъ ине ккулеб бакӀалде улел гьечӀо. Лъида ккелев Дагъистаналда наркоманал рукӀинин руччаби, неформалал рукӀинин. Гьеб жо нилъер умумузда бихьун рагӀун букӀаран, гьез нилъее щиб къимат кьезе букӀараб? Вахъизавун нужехъе шамхалха. Гурищха, даража тӀадан гьабеги. Жиб-жиб русулъ ругел наибзаби рахъизарун, гъоз нилъее щиб къимат кьезе букӀараб? Суал буго. Щиб къимат кьезе букӀараб? Нилъ рукӀинаха, гьаниб вализабаз хъвавухъе, кӀалал Шамил веццун шаргӀалде мукьун, мажлисал гӀуцӀиялъе гӀей гьабиладе. Гьеб жо букӀинаха. Гье, цо дагьаб нилъер ревность букӀизе къваран буго, гъират букӀизе къваран буго. Гьаб гӀиналасана Добиналса къватӀи бачӀан. Цо русулъа вачӀун участковый. Дос тӀамун буго гьаб русулъин абун, тӀуцӀар лъунихъ варе цӀудур гукӀайлан. Вас амма жинди ургъел гьечӀинал гьаниса ун дубасан къватӀи баниги. Оста сквознякам цӀар лъун буго осха. Нилъги, вацал, сквознякаллъун рукӀизе бегьуларо, цо дагьаб жаниб кквезе къварагӀун буго. Нуца гьаракь бухун кӀалъани гӀайибги гьабуге. Амма цо дагьаб цӀакъ бахъизе кколаб камераялъ бахъулеб букӀиялъ бицулеб жуги вообще бетӀерсейсала общий киса-кибе гулелъидал цӀакъ бахъизе ккол гьечӀунани, дин биччан буго, щиб кьелха. Кье жо щибго гьечӀо. Щибго гьечӀо кье жо. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее нигӀматалъе шукру гьабизеха. ГьечӀунани гьеб нигӀмат цо къоялъ нахъе босулаха Аллагьас. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.